Shalom, mejuah-juah man banta kerina. I bas paksa enda, mari ka ras-ras kita mbahas kerna bahan khotbah Minggu tanggal 7 September tahun 2025. I bas Minggu notoken serayan Tuhan. Bahanta, bahan khotbah, bage pe bahan ogen, enda iogeken kami. Bahan ogenta ibuat i bas Jeremia. Jeremia ayat 1 enda seh kari ayatna ku ayat 10. Jeremia 1 ayat 4, ayat 4 seh ayat 10, enda ogeken kami, bagenda kata Dibata. Kata Tuhan reh man bangku nina, "Kupilih kam, ope denga Kubereken man bandu kegeluhen. Ope denga kam tubuh, enggo Kuserapken kam jadi nabi man bangsa-bangsa." Ningku ngaloisa, "O Tuhan si erdolat, la kueteh uga melasken kata, ngudasa denga aku." Nina Tuhan man bangku, "Ola katakenndu kam ngudasa, tapi laweslah ku bangsa-bangsa ku ja kam Kusuruh. Kataken man bana kerina si Kuperentahken man bandu. Ola kam mbiar, sabap Aku kap ras kam guna mulahi kam. Aku kap Tuhan si enggo ngerana." Kenca bage, ipepinter Tuhan tanNa lako ngkuit biberku, jenari nina man bangku, "Begiken, Kubereken man bandu perkatan-perkatan si la banci la ibelaskenndu. Sendah Kubereken man bandu kuasa nandangi bangsa-bangsa ras kerajan-kerajan, lako mbongkarken dingen ngeruntuhken, lako ngkernepken dingen ngeradasken, lako manteki dingen nuan." Bage pe bahan khotbahta ibuat i bas Padan si Mbaru nari, arah surat Kolose, Kolose 1 ayat 3 seh 8. Kolose 1 ayat 3 seh 8 bagenda katana. Adi kami ertoto kerna kam, ikataken kami bujur man Dibata, Bapa Tuhanta Jesus Kristus. Sebab enggo ibegi kami berita kam tek man Kristus Jesus, janah keleng atendu anak-anak Dibata. Kam tek dingen keleng atendu, sebab lit pengarapenndu kerna kai si enggo isikapken Dibata man bandu i Surga. Enggo ibegindu kerna si e, sanga Berita Si Meriah i bas Dibata nari ipeseh man bandu. Berita e berita si tuhu-tuhu. Berita Si Meriah e tetap maba pasu-pasu janah enggo mbar i tengah-tengah doni enda, bagi mbarna i tengah-tengahndu. Tangtangna kin nai ibegindu lias ate Dibata, mulai kin nai iangkandu. Geluhndu pe enggo ipasu-pasu Dibata. Si enda ibegindu i bas Epapras nari, teman si ikelengindu. Ia kalak tutus erdahin i bas dahin Kristus guna nampati kami. Iturikenna man kami kerna keleng ate si ibereken Kesah Dibata man bandu. Jadi, bahan khotbahta i bas Minggu tanggal 7 September enda, enda berkaitan ras Minggu notoken serayan Tuhan si pemena, alu tema tutus erdahin i bas dahin Kristus. Tutus erdahin i bas dahin Kristus. Jadi adina siperdiateken kerna teksta i bas Kolose enda, Paulus i bas ayat 3 enda ngatakenca maka pelayanen Kristus enda ibenakenna i bas pertoton. I bas pertoton nari ibenakenna, e maka ikatakenna i bas ayat 3 ndai, "Adi kami ertoto kerna kam, ikataken kami bujur man Dibata." Jadi, iingetna jemaat e, bersyukur ia erkiteken enggo pantek jemaat e. Bersyukur ka pe ia megi berita maka jemaat e bertumbuh dalam iman. La dalam kata-kata ngenca ia bertumbuh dalam iman, tapi kepeken buah kiniteken e pe teridah, lit je keleng ate. E sidatna informasi arah Epapras nari erkiteken Paulus pe pindah-pindah nge inganna i bas ia melayani, i bas ia menginjili. Tapi tupung begina berita kerna kalak Kolose, seh kal riahna ukurna, janah ertoto pe ia man perpulungen e. E maka i bas ayat 3 enda, si tekanken i je mekap pelayanen Kristus, pelayanen man Kristus e, enda ibenakenna i bas pertoton nari. Bage pe itotokenna perpulungen e, alu ngataken bujur man Dibata erkiteken tambah perpulungen, berbuah iman perpulungen e. Maka ayat 3 enda cidahkenca situhuna sekalak serayan Tuhan, dia hidup dalam doa untuk jemaatna. Kalak si idilo Tuhan melayani i bas gerejana maka la banci lang harus megegeh ertoto guna perpulungen e. Gelah perpulungen e banci bertumbuh dalam iman, berbuah di dalam iman. E maka ertoto megegeh guna pelayanen bage pe man perpulungen e. Jadi, kita tidak bisa meremehkan kekuatan doa dalam pelayanan i bas gereja Tuhan. Bage pe situhuna enda bereken Paulus teladan, maka perpulungen e pe la banci lang harus kang hidup dalam doa. Adina ikaitken ku bas minggu gerejanta, minggu notoken serayan Tuhan, maka tentu adi serayan Tuhan e pe ertoto ia lalap kerna perpulungen e, maka tentu perpulungen e pe wajib ka nge notoken serayan Tuhan. Notoken pendetana, notoken pertua diakenna, bahkan notoken pengurus-pengurus kategorial, pengurus PJJ, kerina si ambil bagian i bas gereja Tuhan e, e wajib itotoken, wajib itatang-tatang. Janah enda banci terjadi adina sekalak serayan Tuhan pe mereken teladan dia hidup dalam doa untuk jemaatna tentuna. Jadi lit dia semacam hubungan untuk saling mendoakan, saling mendoakan. Serayan Tuhan mendoakan jemaat, dan jemaat mendoakan serayan Tuhan naka. Enda kari engkai makana perlu sitotoken serayan Tuhan, enda kari ngerana arah Jeremia, kari si orati ka kerna Jeremia. E maka i bas ayat 4 ras 5 ikataken Paulus maka kam kalak si setia, nggeluh i bas kiniteken, nggeluh i bas keleng ate, bage pe nggeluh i bas pengharapen. Jadi buah pelayanen penginjilan Paulus bage pe ras Epapras si ngelai i bas Kolose, bage pe berkat doana, lit buahna. Erbanca perpulungen e memiliki iman yang sejati, memiliki keleng ate, memiliki pengharapan man Kristus Yesus. Jadi erbuah ia, buahna enda iman, kesetiaan, bage pe kasih ras pengharapan man Kristus. Jadi lit pertumbuhan rohani yang nyata. E maka, arah enda banci sinen, ukuran keberhasilan pelayanan e bukan dari bagaimana kita merancang satu program yang besar, satu kegiatan yang menarik massa secara banyak, tapi buah rohani si ihasilkenna arah kegeluhen perpulungen e. Tentu enda me sura-suranta selaku perpulungen Tuhan. Ula kari melala kegiatan-kegiatan gerejawi si iikuti kita dari Senin sampai Minggu, tapi la idah, la tergejap lit buah rohani si ihasilken. Tapi alu lancarna kerina kegiatan pelayanan-pelayanan bas gereja, tentu lit min buahna si teridah. Buahna enda ndai si ikataken Paulus. Jadi, buah rohani si ihasilkenna. Biasa-biasa saja gia programta, tapi adi megegeh kita ertoto man perpulungen e, nandangi terjadi perubahan, maka lit nge kari buah rohani si ihasilken. Enda i bas ayat 4 ras ayat 5. Jenari, adi siperdiateken ayat 6, ayat 6 enda ngerana kerna Injil si enggo iberitaken serayan Tuhan e, Injil si enggo ipeseh kalak si terbeban hatinya mengabarkan Injil. Enda membawa pertumbuhan, baik secara global, bage pe secara lokal. E maka ndai ayat 6 ikatakenna, Berita Si Meriah e tetap maba pasu-pasu, janah enggo mbar i tengah-tengah doni enda, bagi mbarna i tengah-tengahndu. Jadi Injil ini tidak bisa berhenti. La berhenti erkiteken kai, lit pertumbuhan i bas jemaat lokal. E maka berkembang terus Injil e, berkembang terus janah seh maka enggo mbar pe ku doni enda. Jadi terjadi pertumbuhan iman. Tambah kalak si tek man Yesus Kristus, mulai i bas tingkat lokal nari bage pe terus kari secara global. Jadi, e kap si ikataken makana Injil adalah kekuatan Allah yang berbuah di mana-mana. La i bas jemaat Kolose ngenca si panteki Paulus mbarenda, tapi enggo mbar ku belang-belang doni enda. Termasuk pe seh man kita kalak Karo. Enda me erkiteken lit si erdahin guna pembarken Berita Si Meriah e. E maka adi enggo lit si mbenakenca mbarenda dahin pelayanen pembarken Berita Si Meriah e, jemaat pe bertanggung jawab ka menjadi saksi-saksi Kristus i ja ia ringan. Labo harus bagi Paulus kerinana si melayani ku melala bangsa-bangsa, ku ingan-ingan, tapi jadi jemaat lokal pe banci kita jadi saksi Kristus si erbahanca mbar Kata Dibata, mbar kerna keselamaten i bas Kristus Yesus. Jenari ayat 7, ikataken Paulus maka ia ras Epapras enda teman sada dahin bagi si orati kita i bas bahan PJJ minggu enda, teman sada dahin. Jadi Epapras enda, ia teman si erdahin man Paulus. Termasuk pe Epapras enda, ia melala kal melayani jemaat-jemaat si lit i bas Kolose, janah ikataken Paulus makana Epapras enda pelayan Kristus yang setia, tidak terkenal situhuna ia, adina siperdiateken gelar Epapras, labo kap melala i bas Kitab Perjanjian Baru. I bas Kolose ia isingetken, termasuk pe kari i bas Pilemon, lit ka nge enda isingetken Paulus, maka i bas suratna nandangi Pilemon, isingetkenna je Epapras sangana ras ia i bas penjara. Jadi, banci sibuat kesimpulan maka Epapras enda pe ngenanami kiniseran nge bagi Rasul Paulus, ipenjaraken kang ia erkiteken Berita Si Meriah e bage. Jadi, adi sinen pamorna, sinen misalna keterkenalenna, labo enda kalak si terkenal kal. Erkiteken labo melala gelarna pe isingetken i bas Perjanjian Baru. Tapi teladanna, kesetianna enda luar biasa. Jadi enda contoh si ibereken serayan Tuhan, kalak si erdahin i bas gereja Tuhan. Setia ia, la gia terkenal. Nge, la gia terkenal, tapi pelayanna e berdampak. Justru pelayanan Epapras enda erbahanca kalak Kolose pe semakin bertumbuh di dalam iman. E maka Tuhan memakai hamba-Nya yang setia, bukan yang terkenal. Jadi, kalak si ipilih Tuhan, idilo Tuhan guna melayani, adi berekenna dirina tutus atena tulus ia melayani Tuhan, maka ia labo perlu kal situhuna keterkenalan, labo ia perlu kal itandai kalak, tapi megegeh ia ertoto, setia ia i bas melayani, janah tidak mencari pamor. Termasuk pe perpulungen Tuhan kerina i bas mengambil bagian i tengah-tengah gereja Tuhan, maka labo kita perlu menjadi orang yang dikenal oleh banyak orang, tapi uga gelah kita itandai Dibata. Idah Dibata kita jadi kalak si tutus i bas melayani. E maka ayat 8. Kasih dalam Roh adalah bukti karya Allah. Adi bas ayat 8 enda, Enda me si kataken ndai maka arah pelayanan Epapras i bas Kolose, maka lit keleng ate si bereken Kesah Si Badia man bandu. Jadi, perpulungen e pe enggo erdahin Kesah Si Badia bas ia, erkiteken lit sekalak serayan si tutus, si setia, yang tidak mengejar pamor i bas jemaat Kolose. E maka, lit buahna ninta ndai, enda pe buahna ka nge. Setia perpulungen e. Janah erdahin Kesah Si Badia i bas kegeluhen perpulungen e. Jadi, adina sinen i bas bahan ogenta ka, adina Jeremia, ia idilo Tuhan sanga ia nguda denga, tapi ipertegas Dibata enda situhuna netapken ukur Jeremia nge enda situhuna enda. Maka nina Dibata man Jeremia, "Kupilih kam, ope denga Kubereken man bandu kegeluhen, ope denga kam tubuh enggo Kuserapken kam jadi nabi-nabi bangsa." Jadi amin pe kam nguda denga situhuna, bahkan kam langa tubuh pe, bahkan sebelum kam lahir pe, enda enggo Kupilih kam jadi nabi nandangi bangsa-bangsa. Jadi, ini semacam penegasan bahwa kam enda labo produk yang tiba-tiba jadi untuk dipake Tuhan di ladangnya, tapi jauh sebelum kam ipake melayani i bas gereja Tuhan, entah baik itu sebagai pendeta, baik itu sebagai pertua diaken, pengurus, panitia, situhuna jauh-jauh hari Tuhan sudah mempersiapkan. Tuhan sudah menempa kita untuk melayani Tuhan, untuk melayani gereja Tuhan. Ya, jadi panggilan e diikutsertai oleh perlengkapen si ibereken Tuhan, rancangen Dibata i bas geluhta. Amin bage gia, lit denga nge keraguan Jeremia, erkiteken memang ia nguda denga. Padahal si man layanen e, orang tua-orang tua pe melala, bage termasuk adina jadi guru, tentu lit enda syarat-syarat minimum usiana. Adina kalak nguda denga, enda ipandang kalak Jahudi belum cukup umur untuk menjadi penatua, entah jadi nabi, misalnya, karena masih labil, bage pe pengalaman hidupna langa melala. E maka biasana guru-guru pe ia isebut tua-tua Jahudi erkiteken dari segi umur pe enggo ia iidah matang. Tapi Jeremia ngatakenca maka, "Ula min aku, Tuhan, aku ngudasa denga. La aku beluh ngerana." Lit keraguanna amin pe ndai enggo itegasken Tuhan maka, "Enggo ndekah kam Kupilih, langa pe kam tubuh enggo Kupilih," bage. Tapi tetap denga kang lit keraguanna, bage. Sebab tehna melayani Tuhan e berhadapan ras bangsa-bangsa, termasuk bangsa Israel, enda labo pekerjaan si mudah. Tapi ayat 7 ras 8, ulihi ka itegasken Dibata. "Ula kataken kam nguda denga, Aku si menyertai kam, Aku si ngelepasken kam." Oke. Jadi, berulang kali enda itegasken Tuhan, maka dahin pelayanen i bas bangsana, i bas umatna, enda labo tergantung ku bas usia Jeremia, labo tergantung ku bas kemampuan Jeremia berkata-kata, kepintaran Jeremia, tapi tergantung ku bas penyertaan Tuhan. Adi isertai Tuhan sekalak hamba Tuhan, sekalak serayan Tuhan, maka la persoalen situhuna kerna latar belakangna, kerna pemetehna, tapi ia bergantung ku bas uga Dibata nemani, bage pe memberkati ia guna ipake Tuhan. Jadi, Tuhan tidak memanggil orang yang siap, tapi Tuhan menyiapkan orang Dia panggil. Jadi, Tuhan enda labo panggilna kalak si enggo siap bage, tapi justru Dia menyiapkan orang yang Dia panggil. Jadi Tuhan e si mpersiapkenca kita. E makana ulanai kam ragu i bas melayani Tuhan, sebab isiapken Tuhan nge kita i bas melayanisa. Iperlengkapi Tuhan me kita i bas melayani dahin-dahin gereja enda. E maka, engkai maka perlu notoken serayan Tuhan erkiteken bagi Jeremia enda ndai, i bas ngaloken dahin pelayanen e, i bas mengemban dahin pelayanen e, labo sitik serayan Tuhan e bergumul, merasa ragu atas kemampuan si lit i bas ia, ngasup ntah lang aku i bas melayani Tuhan, ngasup ntah lang aku jadi pendeta, jadi pertua diaken, jadi pengurus, jadi panitia. Uga ningku ka kari menghadapi perpulungen e. Masin ntah lang kari kata-kataku, ntah itolak nge kari aku. Jadi, melala pertimbangan-pertimbangan si erbahanca tempa-tempa kita merasa tidak mampu, bahkan tidak layak melayani Tuhan e. E maka i bas si bage rupana, amin pe Tuhan menyertai, tentu lit ka nge je andil pertoton si natang-natang serayan Tuhan e. Jadi, i bas ketidakmampuan, i bas kebimbangen serayan Tuhan ngaloken dahin, ndahiken dahin e, adina perpulungen pe notoken serayan Tuhan, tentu erbahanca reh gegehna serayan Tuhan e, reh tetapna ukur serayan Tuhan e i bas melayani. La pedah lebe ndoh-ndoh, i bas nangkih mimbar e saja kin pe hari Minggu e. Melala nge pertimbangen serayan Tuhan. Pendeta saja pe mungkin bergumul dalam menyiapkan khotbahnya. Adi kami secara pribadi, ini nanti masuk tidak ya? Terterima jemaat nge kari lang, ntah lang ya? Begikenna nge kari, ntah lang. Jadi, melala nge kari si membebani kita, tupung kita khotbah. E maka setengah jam ngenca waktu khotbah i mimbar, tapi persiapenna enda me la setengah jam ngenca, bahkan banci ka nge berhari-hari pe. Nge, banci ka berhari-hari. Intina la gampang, e masih terjeng khotbah i mimbar. Uga ka i bas ndahiken dahin-dahin pelayanen si deban si cukup luas. Tentu enda labo gampang. E maka perlu perpulungen ikut notoken serayan Tuhan, gelahna tetap ukurna i bas ndahiken dahin pelayanen, bage pe notoken serayan Tuhan si lit bas gereja, gelah gua, gelah bagi Epapras ndai, gelah bagi Paulus ndai, setia ia i bas melayani Tuhan. Fokus ia i bas mberitaken Injil kerna Kristus Yesus, labo fokus i bas mencari pamor dirinya. Jadi perlu kang totoken serayan Tuhan e segelahna tetap fokusna ku Yesus Kristus, labo ku hal-hal si deban yang menguntungkan dirinya sendiri ataupun yang berkaitan dengan dunia enda saja. Tapi komitmen pelayanen e tetap harus ijaga, janah tetap harus itotoken, gelah tetap iinget kai kin komitmen pelayanen si sesungguhna. Janah selebihna kari tentu Dibata je si erdahin. E makana adi enggo Dibata si erdahin, ngawan perpulungen pe menghargai serayan Tuhan, notoken serayan Tuhan, e maka pe kari teridah nge je lit kuasa Dibata si erdahin. Jadi, adi ndai bas ayat 10 ikatakenna ndai, untuk mencabut dan merobohkan, membangun dan menanam. Jadi, lit ibereken Dibata otoritas profetis nandangi Jeremia, menghancurkan yang jahat, menghancurkan yang tidak baik, lit je pembaruan, lit je reformasi, janah membangun yang benar. Jadi, enda akap kami kerna bahan khotbahta, Minggu notoken serayan Tuhan e, tentu serayan Tuhan harus mereken teladan guna notoken jemaatna alu megegeh, bage pe mereken teladan hidupna, arah kesetianna, arah ketulusenna melayani, bage pe arah kinitekenna ras fokusna man Kristus Jesus, janah perpulungen pe ertanggung jawab ka ngenatang-natang serayan Tuhan, baik memberikan dukungan, bage pe i bas notoken serayan Tuhan e. Bujur, Tuhan si masu-masu kita kerina.